Okay, hai takukku nai domai rono ane kakuku ni hamzakma temen rono lamsovo ozoravo. Okay, nanero hamare main tongbai na ne yang mansovo kai tono subaten hamare plaiten tebe o pandemic ni joravo nero no piokui dongkeng ne yang suriwi dongmo. Ane bagai suri sanbai dei kete tini jeng hanya hai joraman kaba. Kaitoni kokno wansok lai piwana je klia sak zora kaitoni kokno sen kanawi wansok min tanganai bosi zoten se kotorku jenis klaitai ke parisiana niskan ang sulne kosugo tomoi ne klai tomai sobra jisu nono zora hambai ro apa jenio sengsa kirima sengsa zora wonen seno hanya hai nono nini kokthai no kananani nini kokthai no buzinani ba sinani nini mucuk ma no sinani bagai nen seno zora ropika no hambai teu kaito nini kokthai ni bising tei seng sakno seng teu krak lai manani o kirma sengsa zora wo kaito nen subadi kabang mo borok ni langma cobai ka so sengsara seng naini kan ke teu kabang mo borok o rupai manja hai puna kaito tini wozeng nini bus kamu basai mana kahap kereng kena o belai kena katung mani teu belai kena hambai do zak naiko kaito no hambai do teu nang senon naikol pide o corona abro nang nini musuk nang musuk ke nang kono tabok no stop kai mana teu kaito nang tomong benai sang sia hai pun sang omusut na siwa nang bebak nai mani mini purpose bebak na o sang saro kaham ni bagai tebe omni bising tei kwang man ni thani phai man khana nei sang poito khayo kai to sang krak ngai tong manani kai to nang subati bebak ni thani ya pare subre jisu mai surisan amen yo pedi sang tini ang tini wan so poni bagai nero thani basa kha subat de sang thanglai Perengnaini abongka perengmengni ungklogo Proverbs ni ungklogo ni akeba Psalm Proverbs abri ungklogo Paithak Ecclesiastes ni akeba perengnaini obo Paithak ni boy Paithak ni chapter 12 verse 13 by 14 Ecclesiastes eba perengnaini chapter 12 verse 13 by 14 angkurnai tabuk le bebak no kanabai laha tamoke kok pai thake omose kai to no borong klaiwe kiriwe te bini bini dage maka khanama bising teise borok ni bebak klai thai klai jago tamni henba kai tor bebak samang ni busthumnai huijak kok rok ni surase busthumnai abo kaham phanong ten hamia phanong ten getseng padi amono tuina seng onsok nai o Ecclesiastes suine kan jot ni sai gyan kanan raja Solomon bugra Solomon bo okmoni kok pai tha komo bo pai tha bo hai ni sao omono pai tha bebok no khana baila tamake kok pai tha ke omose kai to no borong khlai kiri wei te binita ke ma khana ma bising tuise borok ni beba khlai klai jago Solomon sengsiu bebak bugi jago sengsar no bebak bo sanai jak tong thok sa thok bebak tong pai jak hai bono pai thak ke hai ni sao bebak se pai thak ke omose kai to no borong klai ui kiri ui te benita ke ma khana ma bising tuise borok ni bebak klai jago to borok rok tuma klai thai bo samani ko ka borok rok tuma klai thai kai to no kiriwi boni ko khana thai boni samani tuise klai thai ni to kai to no kiriwi tong thai bo se go so kiriwi boni ko khana thai kai to no kiriwi boni ko klai thai omose borok ni klai thai ele Solomon raja salangka bo thuyani sekan tabok seng ang niro ni thani ini omono okto bonan sungo borok ni klai thai tamabu
kaitono kiriwi buni kok na thai sini klai thai ka kaitono kiriwi buni kok na thai sung kaitono kiriwani temanai kainei doroner kaitono kirimani tongo kaitono kirimani mengnei nya kaba kainei tongo ba kaisa ke temanai kaito non believers ro nya kaba kaito ni kaito no sotru ba temanai kaito no manyawi kirimani de kaisangka kaito no manui kirimani tabo krong di respect de kaisangka kaito ko baleng haya khlai raja ne beskang khnaket basa wei tabo neng haya ni punishment reduction obo hai kirimon de kaisangke tak busa buk phani beskango samung hamya khlai kirimani kirimon so kirimon dui ধরনের কখনো চিনি ওয়ানসক লাইনায় উইলাস কাম বড় গ্রক তোমানি বাগৈ কাইতনো কিরিনানি না তোমানি বাগৈ जों generally ওয়ানসক খানকে বড় গ্রক তোমানি বাগৈ কাইতনো কিরিনানা কাইসান গैजों বড় গ্রক खा पापी काइतर खा गोथार काइतरसे बुस्थुमनाय पापी इंगै काइतनि बुसखां बासा खानके आबरक बबरक सकिनाय morkewo soknai hani bagai morkenka molbrum brumni kosto tekto oke obong kaisa जों kaitono sumsok borok sumsok ni bagai kaitono kirgani जों papi ingma bai जों papi ingma bai जों teman papi ingma bai kaitoni sotru je papiro bible sawo jotono kaitoni sotru ege kaitoni sotru ke paithago kaito sotru no toma khainai जों saimano sotru no bo dongso khlai payo जों omo haino sengsaro bundugo ke omo haino kaitor buboni sotru no bo dongso khlainai tarmane no je bono poito khlaiya borok rongke boni sotru ke bo paithago morkeo khlainai nei kapang ma barna bible जों nugo kisah pasal dia mo table kaitor जों no phiobnani bagai जों no muthangnani bagai chini pap no bobebak nakha rujui nakha chini kosto mankha chini जों manthai tongmani no bo nakha bo kalbari kroso tikya tabo bo nayo asik no borok rokni thani ubo khlaimani samung no borok ro oito chathung o poito khlai khangkaino जों মাজরানি yakni yoknai ba busthum jage yoknai obose kaito जोंनो invitation khlaio ba जोंनो ringo bo chini manthai papini manthai no bo nai nei kha na bai kha tone mala chini pap no bo na kha tabo bonayo o boje khlaimani samung no poito khlai theng nei je poito khlaiyaro borok kaitor bai busthum jagnai tone mala je kaitoni samung no poito khlaiya borok bo kaitono dalar ses namani khlaio ni जों nugu bible saw tabo kaitor je bono poito khlaiyaro no जों nai nei khangke mungsa ungmani krei ane mungsa punishment krei omai जों nugui tongo ganang ngi tongo o sungsaro ba kaham ke tongo omai ke जों nugui tongo गोबां borok wansok गोबां borok omai ke wansok ko kaitor kese krei na tongui tongkhangke ba hanya borok rokmani bagi hamui tong mitonarge kaitor tabo siring ke tongko pia bible sabo bo tabo silent
피해봐 보 저라 속파이게 보 베바노 부스툼나이 레브 보니 조레마노 보 루클라이로나이 그니셔 살사 보 분uk나이 보니 조레마노 럽bungo tongo 럽bungo 좀 클로베니 기세 럽문 본차스 Psalm number 50 verse 21 Psalm number 50 verse 21 and 49 21 Nung omo tuirok no kalaika ang siring no tongka ang bo nung kai no koroksa hanay nung songka tamoke tabokle ang nono unai te nono mazra bernai bersinai yoro tumai sa salsa siring ke tongka ang siring ke tongka piaba tabokle ang nono mazra bersinai. That means salsa kaito zo toni bustumnai zo toni mazra no nai tugui bustumnai je bono poito playarokno ke mazra manja kanket tumangnai bo bustumjak mani ya golo tumangnai nai boni caya ni bagai bo motkewo khiklai rojak nai ke obono no borok rok kiritai hani bagai no Solomon sawo borok rok ni khlaitai temung saya osung sarok paimani samani tongthongmani oboya borok kaitono kiritai temani mole je borok kaitono kirinai borok bo kaitono ngai tubnai je borok kaitono kirinai borok bo kait abono kaitono khushi khlainani nai ba kaitoni mucuk matma bo bono nai tubnani nai okay kai Bible sawo je omo haike buka koine nei ke kaiton nai tumne go kaitono mannai nei so je boro kaitono poito klaya okay bo kaitono tatal sana mane klayo hani bagai bo bostu janai sorry bila John nalina chapter 5 verse 10 bila John first John chapter 5 verse 10 Angpur 9 verse 10 Kaitoni sajlano poito khlainai borok bini bukhawo o sakini kok tongo pia kaitono poito khlaya boroke bo kaitono tatal hunma klayo tamni hanba kaitor bini sajlani bagai sakki rumano bo poito khlaya sakki romano poito khlaya jisu sakki romano poito khlaya jisu no poito khlaya mane botma kaitono tatal snamani hunma klayo niso je kaitono poito khlaya je Jisu Kristoni samungno poito khlaya botma khlaya bono poito khlaya borokbo kaitono tata khlaimani klayo so salsa sung jodon kaito bai malai nai korok sapana kaito bai malai ya krei jodon salsa kaito bai malai nai Amos chapter 4 verse 12 sawo Israel mo tumaisa Israel nerok ni kaito bai malai bani diar endi nese Tabo question sing wansuk janai nang kaito bai malai jani tiar de to tiar ngani nai tiar ngyan ke tiar ngani nai jeng bahai ke kaito no malai nai nang tiar ngyan ke papi ke malai nai papi mane no boni sotru ngui ning malai nai ge sotru no bot bahai ke domon khai nai jeng bible ko mang manu tomo bo bai boni bus kango koi sotru ngui tamang nai bahasa wari komoda kelei beranai ni Bible so. Agar neng sotro ngi bahasa kake neng bobai bustum jaknai. Pia ba kai tor lama klai roka jot tono bo hamzak mani bagai boni songnari sadlano roka nei John chapter 3 verse 16 also sungsano hamzak mani bagai bani sungsani borong hamzak mani bagai boni songnari sadlano roka je poito klai nei borong bo komo yawi mo thangzak klai nai. Tarmani tamabu jeng sotro ngai tongmani tabo bono poito khlai kangke jeng tabo boni sajla ngai mano boni sajla ngai mano boni nukhongni borok ngai mano boni nukhongni borok snamnani boni sajla snamnani bagise boni songgari sajla nor horka Jisu Kristo jini pap nawe bo Calvary jini bodlawo Calvary cross otiga je bono poito khlaya rokno bo ragdama ke sawo nero kathang kai tor bai malai nani belai kirima sungsa hani sung Bible no hari sung thangnai
ang temani Bible punuk male nirok no ang muncungo kaito ni kok no bisas klaiten ni ani kok no kaito ni kok ang Bible kologi punuk yang ke abo ani kok si klayo ani bagai sen Bible no jeng sutu nilai dari Hebrew chapter 10 verse 31 pai thak digi Hebrew chapter 10 verse 31 semai ketal ang por nai 31 kaito ketang ni yago klaina abo kirima sengsa kok se kaito ketang ni kok kaito ketang ni yago klaina abo kirima sengsa kok se kaito ka ketang boni sotru ngui boni buskango kalaigani boni yago klaina abo belai kirima sengsa don le Bible bar bar sawo bo korai jirka kawai seng toboi boni swari re boyo phainai raja ani raja ngi phainai bono poito khlaya ro no buztu nai bono poito khlai ne ro ke bo boni loge tong ro nai omai ke sungnu so abo nang boni busa ngka de boni busa nge khong ke belai ke kirima sungsa ang agero busa kan ne ro nai tuk nai de ani youtube bo bai ke asai ke tal nai bai ke mutangjak nai obono boni busa ngani asai ke tal ngi sa boni busa ngi me atmane mule kai to ka fola sungbu pola 그트이너 당사로 오는 낭나이 뭐 당사군이 낭나이 폴라 진이 폴라 뭐 당사군이 낭나이 전 저도는 아사이키는 바비 의는 전 아사이 오승사노 이게 바비 의 아사이만 해봐게 전 보니 소트로 의 아사이 바이블로 사고 에피시언스 챕터 2전 보니 소트로 캐세 아사이 보니 Ari kese asai, boni enemy kese asai. Piawa, bosun no boni busas mawani bagai boni sadla songnari sadla osung saran no khari paikya. Tamane bo songnari sadla mane sabu Trinity ni bising koroksa bo no khari paikya. Abang ka Jesus Christo. In the beginning there was a word, the word was with God, the word was God, and the word became flesh. John chapter 1. Jenugo ji kaidor borok ngai sengsaran no khari paikya. Abang ka Jisu, ke sini sumsok no bo tlangi tangka sini rothai no bo roi roka kaitan itani apa kaitan itani rothai pia urothai no Jisu Kristo roi roka tabo bo nayo a kok no poito klaitan ni kabang borok baike Kristan engka engke hayani hamani bekawo mungsasek mani baptis nama bai omo bai ni kawang baro wanso piaba seng kaito ni besa bai ke ngan kaito jini ro thai no romani no poito klaima bai se poito bai se seng muthang jago ke jini ro thai no bo boni thui bai roi rokha Jisu Kristo boni thui bai boni ro jini ro thai no bo roi rokha boni jibon roi rokha kaito manka 자, 보노 포이토 클라이나이 보로 보롱이 로타이 로자. 앙지슈노 포이토 클라이마네나 카이토 오모하이케 카이토니 타니 앙 로타이 로자. 제 포이토 클라이야로 지슈노 포이토 클라이야로게 보롱이 로타이 로자 야코. 로타이 로자 양게 보로 카이토니 소트. 카이토니 소트로게 보 부스통작 나이. 로만 챕터 8. 아리 타네 로만 Ephesians chapter 1 verse 5. Ephesians chapter 1 verse 5. Ephesians chapter 1 verse 5. Ang puri nai verse 5. Bo Jisu Kristo ni bising tui jengno besar kelaina hune kha chongui paijak omo bo kaham hune kha chongmani. Tama Jisu Kristo ni bising tui jengno besar kelaina hune kha chongui paijak omo bo kaham hune kha chongmani. Agena kaito chomja borok rokno Jisu Kristo ni bising tui besar snamnai. Getabo Jisu Kristo no je poito kelaina borok bo tama bo jeng kaito ni besar engjak. Getabo jeng kaito ni besar engjak engke kaito ni besar engke kirwani nanglia. Jeng bono bupa
하이케는 जों 부파 하이케는 जों 보는 부스강고 바사이만가 다보 그런데 무사 붕 무수 그런 바기 벨레끼리 마스사 해야 돼 보는 몰래 속로이 자작네 피아바 무사 무사니 바기 인게 무사 끼리 마스사야 하이블레 오년 마카로니 바기 벨레끼리 마스사 어머 하이노 जों बेखायनो जे काइटनो सिनिया काइटनि बुसानिया ख बर'बो बे बर' काइटनि बुसखां बासानि बेलेग गिरि संसा पियाबा जे बनि बुसा इंजा ग्रंके गिरिनानै कक्रै तमाने मला बनि बुसा जों नों सिरिसि राजानि बुसखां बासानि बेलेग गिरि संसा पापिरो आरे अमरो हायो सामखलायनेरो पियाबा राजानि बुसुब्रो गेतमा खसाय 생크리로 하이는 소이도만 어머 하이는 어로 정누고 정누고 예 라자니 가이드는 부스칸 것은 부사니 바사칸게 정 부사나보 부사 이게 승대 카 부타를 이렇게 봐 도마바이 카클라페르이 정 바사이마나 모이토날 바디 제 কোনো সময়에는 좀 가이토니 부스칸 거 바사나니 조라 이마나 가리 액션이 트이 박사 코로나 만자리 트이요 이만 거로이 트이요 트이카게 좀 가이토니 부스칸 거 바사나 이게 제 কোনো সময়에 좀 가이토니 부스칸 거 바사 이마나 자보 능 가이토니 부스칸 거 바사나니 바디 biar inzak deh apa sih jeng one shot time jeng kebeli ke serius ke jeng one shot ini je borok confident kere nerap na ang saran musungo nerap one shot serius ke one shot ini kait ini buskan bahasa ke tabok bahasa kait ini buskan bahasa ma bahasa kanke neng busa enggui de bahasa mana na bolis hotro enggui de ma bahasa no kaitor korok sana kano kaitor korok sana kano sotru ke malai nane musun dia jo to boni busa ke malai nane musun go hain bagi no boni songdari sadlano o sungsara rohorka no morke engka belai kiri masungsa morke engka belai kena costo tektonik jaga. Neng norok bahai bubono neng kisah sirani masuk kanke neng horo pas menit ni yak no sobi ni. Askara neng norok bahai bu abo onubok klay mana. Mumbati wong yak eba keso yak se pas menit sobi ni. Pas menit yak ek menit sobi ni. Tapi norok ni ba morke ni neng obostano wansogi manai. Kaito naya borok rong morke wo soktun kena itu mana bagai bo morke sina. Actually Lucifer ni bagi sina mana sih. Biaba je tabok Lucifer mana na fallen angel je kaito ni birut bahasa nai. Keje poito klayaro borni bone ungklo ruktanai ro boy baksana kaito ibu bustung nai. Hani bagai Yesus Kristus saud mausa norok ka belai kiri masuk sa hani bagai no Yesus Kristus bo salangka bo petang tongkro hai ni sawo bo temansa nini yak grayak sumsoko nono kiklai kanke yak grayak asu sikibidi ya mokol nono sumsoko kiklai kanke mokol ekrai kibidi temani male yak baisha kerike mokol kolsa kerike kai no morkewo thangmasai morkewo kai manisai hamkugo yak kerike sukna hawa sok mani nesa temani asik kiri sengsa pari jeng ngalini Mark chapter 9 verse 43 Mark chapter 9 verse 43 angkor 9 43 kaito ni fan Luke siang nai dulu Mark chapter 9 verse 43 angkor 9
hake nini yak nono sumsok hiklaike abono tansuwi kibidi yak kongnui ganangke morkewo tui playa horo hapmani slai nung yak kongsa kerike mutangjak mase hamkugo oro jung srai ke jisu samani koknugo nini yak nono sumsoko kiklaika abon ke kiklaike abono tansuwi kibidi yak kongnui ganangke morkewo tui playa horo hapmani slai nung yak kongsa kerike mutangjak mase hamkugo asuk serious jisu belai serious abono tuye hani bagino ukok sawo keseng belai kena serious entai 47 verse 47 pia nini mokol nono sumsoko kiklaike abono ekrewi kibidi mokol kol nui gunangke morkewo kiklaizak mani slai neng mokol kolsa kerike kaito ni hawo hap mani se hangkugo mokol nono sumsoko kiklaike mokol ekrewi kibidi mane tamogu serious ende monikau ka Yesus Kristo morkeno te sumsoko tui belai serious sungguh belai serious entai ang nong saka morke Lucifer ni bagis namanya borok ni bagis namanya piaba tabo je Lucifer je soitanor karnai borok bo soitanor baksana bustum zaknai borok tongo Matthew 25 verse 41 Matthew 25 verse 41 Matthew 25 verse 41 antorna ake bo yak sibekak ni borok rokno hai hne sawanen ane buskang ni thandi kaitor bai srai jaknai rok soitan bai bini swari rok ni bagai snamani a triplaya horni kundulo thandi etoma o horni kundu ba morke bo Lucifer yakeba soitan bagai snamani fiaba je bono ruktanai boro boni loge kiklai rozanai bai thak ni chorawo kaitor bustumpro okay belai kene serious ke one sok thai kebui nang matangjak mani sure ngia kongke kaitor ni busa sok kha nei one sok maya ke belai kene serious entai andro one sok nani belai ke serious ke one sok nani ko kaitor teman mole kaitor dala saya nei Bible sengnugo kaitor bo kaisar samaya bo dala samaya sumsok klaimaya bo seng Bible nugo bo sumsok klaimaya bo dala samaya ebo numbers sengnugo number 19 verse 23 numbers 19 verse 23 masa kaitor le porogya bo tatal sanami bo tatal saya ke bo je klainai humani klainai je bo Bible sujak tongone abono bo bebak no klainai engke je Bible tongone abo jen bebak no nangi tongone nubi tongka Bible busuk nangya kisah si nangya tongsu tong nang bela biaba kisah si nangya tongsu ani bagai je bo samani abo bo klainai tumaisa Matthew chapter 24 verse 35 tumaisa no khabai ha se kamawana ba ani kok thai salai se kon kamaya ne kai tani kok thai se kon nangya thangya no khabai ha se kamai thangana ba kai tani kok tong ruk nai kai tani kok nangya thangya mo bebak nang nai ani bagai jini जों sakno tonai saksano जों wansoknani nangnai porikha khlainani nangnai ang kaitoni besa angkhade besa ngya khode besa ngya khongke जों belai ke kirinani ekatau besa angjak ro tek mungsa kirmung ang nirmo sakla mung mai kirmung tongo besa ngya ro tomani kiri thai mor kiri yak niyok nani pake Dei kaisa busa angjak roket ma temani kiri thai just kaisa one so like nine temani kiri thai temani male sang kai tono kiri wi tongkang ke kai tono kiri mane na kai tono respect lai mane bon busaro tak busaro bukano kiri mane hai je busaro bukano kiri nai abono respect bukano kiri nai boro busa bo boni teman kok nawi tong nai e kok nawi tong nai serai bo boni jibono hamnai boni future hamnai
जोंबो अमाहायनो जों खृष्टान माने यागुलो बनि बुसा माने यागुलो काइतनो किरिवि तंखाके काइतनो रेसपेक्ट खालाय तंखाके जोंनि खृष्टान जीवन गाहाम उंनि थांनाय जों खृष्टान गाहाम उंनाय जों गोबां माने अमाहाय बाइबेल जों एग्जांपल नुगो बेवहायनो काइसेनो जों आं निथाने नायसिनाय साम नम्बर लकमन 128 verse 1 समने जों काइतनि बसाराव बनो समने जों पिरिथाय ना verse 1 सुब्रायुंनो किरिनाय बरो हामसाजा बबिनि लामा रगो हिमो सुब्राय युंनो किरिनाय बरो हामसाजा बबिनि लामा रगो हिमो बनि बसाराव तमाने बनो किरिथाय जोंनि लामा गाहाम उंगानि बागै जोंनि फिउचार गाहाम उंगानि बागै जे बर' पल जेफोरखौनो बाइबेल हायनाय साव देखायसा कमायसा फिलिप chapter 2 verse 12 verse 12 ang pernah hake ani khajani takuro ang norok dai tongpro norok beba gono ani kok khana manislai ang kri pro norok ani kok khana manise tei bonangku go muthangjak sukna bagi kirima ganangke samang khalai tongdi verse 7 tamni hinke kaitor bini khachap ma haino norok no tongna muchung runa bagi pia bini khachap ma haino norok no khalai rui manna bagi norok ni bisingo samang khalai mang tongo ortoma kaitor samang khalai tongo jengno boni khachap mane bisingte tongo don bagi oro apostle paul sawo tamaisa chapter 2 philip chapter 2 verse 12 ni paithak digi tamaisa muthangjak sukna bagi kirima ganangke samang khalai tongde kabang borok omno wansogo muthangjak nani bagi se kirima kiriwi samang khalai di ni wansogo actually omoya paul samanenka philip motha philip somno philip ni motha somno philipo tongnai motha no sahomani already asai katal engza tomaisa ono version nai kinuk nai ono version ke tomanu nai nang muthangjak mani no buino nini samang bai nang phunogui tongde phunok nani bagai kirima bai samang khalai tongde eba nini nang muthangjak mani obono buino phunok nani bagai kirima bai ke samang khalai tongde ni samani koksi ono version nai ni borde ko version ro muthangjak ni bagai kirima ni okogya tamake nang muthangjak khaba tabo kaitono kiriwi samang tangi tongdi ton bagai jate ne tamano kiri thai angi samang hamyao de samang hami de khlaijak ni rolangno sumsok de khlai rozak langno omo hai kirimani tongdi tabo busa buphano kirima hai temani male sing bupa omo hai takai di ke sing khaya ke tongka ke bupa ba tebo teman nai hamzak nai ba teman jesan mani rozak nai om hai ni bage ge sing besaro je asai ketal engzak ro temani kaitono kiri thai male bobai kaham hunjak nani bage bobai sokat rozak nani bage bobai relationship kam ke tomani bage ge te bobai close ke tomani bage hani bage sing kiri thai ege je asai ketal ngero ke temani bagi kiri thai asai ketal ngani bagi je borok kebui ke kaitono kiri bo kaitono bukhabai kebui ke nai tu ege je borok kebui ke nai tu ne borok bo kaitono mannai e jirami yawo chungrugo je ano bukhabai nai tu li haken doro ano mannai je borok kiri nai borok kaitono kiri nai borok bo kaitono kebui nai tu nai Proverbs tumaisya Proverbs chapter 1 verse 7 the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaitono kirimaninka buila abo gyan. Kaitono kirimani se buila ni gyan.
Niso. Okay? Tini ogonotsun Solomon raja sawo bobeba no bugija. Pia ba paitago botma sanaka borok ni omun kalaita kaitano kiri kaitani kok nawi dongri. Kaitano kiri borok kaitani kok nana. Kapadi orang nom taksina angsurine. Jokna hani katang kaplai maya ganang kaito nono kak sambai hambai rawo nang suno anjora roka nani kok no wan sok lai nani. Kok thai ni bising tei wan sok lai man bising tei nang suno hamari klai dei nani menglok jak tun nani mengkataran tun. So resolution